Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Janice, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ado dagiti nagdaton kanyak. Ngem no apay ani payla ang Elmer a boyfriend ti best friend ko ani Joy tinakariknaak itinapudno nga aya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Janice dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Umay kayo, Joy, Janice. Intayo nag-lunch. Nagkwapo talaga ni Elmer. Best friend! Umay kan Ay ayaban na tan ni Elmer a boyfriend ko. Intay ag lunch. Uwan, intayo nga Ruden. Ang mga nagkurang tunti oras tayo no nabayag tayo amapan. Iso nga rod nga umay kan, friend. Aywan, dagasan tayo matan ni Wilbert iti department nga ayan na. Uray sa anen, friend. Saan tayo matlangan papada iti oras ti break? Umay kayo nga Roden, mabisina ko na talaga. Mabalin ka din agabay tamo dito table mo, Janice. Ha? Saan ko masikati kayat ko kaabay? Sige lata, Wilbert. Agtugaw karatan ni taabay ko. Naka-order ka din? Uwen, urayak lang dito eh. Sige, orayan ka nga Ruden. Tap na agidan tan amangan. Uray saan yan? Umuna kalatan, tamo ka mabisin kan. Sige nga Ron, sikati makaam mo. Janice, mabalin ka dito magpasar di balayo intong rabi eh. Kakaiso na daytime ti duty tayo itaabulan. Mabalin matlata, Wilbert. Ay, uray saan la kuman. Kitaan ta Joy kan Elmer iti bangir alamisaan. Nakaragragsak damang mangan. Nag-sweet da pa yo. Sapay la ko ma. Tadumanon tantumot iti kasta Janice. At tuwing iti order yo, sir. Thank you. Sige, mangantan Wilbert. Mangankan. Aday tan dagiti order mo. Bisin mo lang dagita nga ibagbagam. Janice, anak ko. Inikam ka di iti allowance ni Bila eh. Naggwapo talaga ni Elmer. Saan ang makauma amat-matan tinadawan na dito yung cellphone ko? Oh, Janice! Ha? Ay, sino man ang ti akin ladawan iti day tamat-mat-matam dita cellphone mo? Ha? Anya ka diti bagbagayo tatang. Apay asimrot kayo latan diti silid ko. Nakalawkat ti silid mo. Iswasim rekaklatan Kan may sa, napigsamat ti panagsaok. Anya ka diti masapul yu aya. No ti may papan iti allowance ni Billy. Intad kon ti allowance na iti makalawas. Day tang araw ti salsalud sudak itayken ka. Di man gayam ladawan ni Elmer tikit kita am dita cellphone mo. Ay, tatang. Nagrigat mo tan aya akalabanon ti mismo abagi. Ay na, anak ko. Isardeng mo na tang aramidem. Masakitan ka laeng. Gaputasaan ang mabalin nga agayat ka kan ni Elmer. Samay sa best friend mo ni Joey akaayan-ayat na. Sigurado ang madadaal tilinangan nyo no maamuan dati amin. Anya nga rod nga iti mabalin ko tatang. Ni nga rod mo't Elmer tinakariknaak iti ayat. Ay, minamaag day taarik na, anak ko. Amumat nga agayan ayat na Joy kan Elmer, sipud pay. Manun atawan ti relasyon da. Kabailan ka de ti konsensyam, no madadaal ti relasyon da. Nagrigat mo ti kastoy tatang. Ay, anya nga tayo ti aramidak. May kan Janice,
Nagidan ta namangan. Nakalibot nga ni Joy a best friend mo, kaputa masakit. Saan ko maasikat kayat ko akagiddan amangan? Ha? Ha? Ay kwa. Kayat ko asawan. Ni ko ma-Joy ti kayat ko akagiddan amangan. Sige, urayan nakbiitan. Tamapantan iji kantin. Sige lang, Janice. Kung naklakit din mo talaga di na kahit akakuyog amangan. Ha? Saan mat? Mabit lang inakalaan ti bag ko. Kanayon ko mga awan ni Joy. Tapno kanayon nakmat nga itulod ni Elmer iti balay. Nagmayat ti maidatkat iti nabara pagina. I love you, Elmer. Kumpad ka na imbag, Janice. Ang mga numatnag ka. Uuwan apay nga insardang mo ti motorsiklom, Elmer. Adayo tapay mo't iji balay mi Janice, ti ko nak, agkapit ka na imbag. Jak imbag ang arakupan nak. Aha? Naalas nga minakitaan. Ay. Nang runak at babae ka. Lumabas tapay mo't nga rod kadagiti kabalbalayan. Bayam lang ti baga dagiti managata patat tao. Tinapatag, awan aramiden ta amadi. Basta, di mo idagkat unay ti bagim kanyak. Ala, kumpad ka, tamapantan. Hello, Janice. Best friend. Adda akon. Apay, naimbagan ka din? Katuan. Napigsa akon. Apay, saan ka kadian naragsak nga adda akon, best? Ha? Ay, syempre, naragsakak best friend. Apay kit din na saan? Ay, nasaya at mat. Tapno adamanan kadkadwak amapanmangan. Kayat ko day taasingasin mo, friend. Mayat mat no agawting tayo sagpaminsan. Kaano tayo nga rod amapan? Inton kasangay mo? Mabalin mat. Ijayak ton nga ag-celebrate. Ayos nga rin ano kasta. Sigurado nga ag-enjoy tayo amin iti day tangal daw. Kat iti dayjay ton nga aldaw, ti panang sungbat ko iti dardarirag mo nga ayat kanyak, Wilbert. Wow! Nagsayatan? Kat sapay la ko maawat mo to no anyaman ti agbalin a desisyon ko. Elmer, honey. Apay adi kamutan matagtagari. Agsao kamut may papanit ya outing tayo. Kuang amin. Sana ka mabalin iti day tangal daw. Aday mun unang nga appointment ko. Iso pasensya ka yon. Anya? Ay, sana mabalin nga awan ka iti dayjay ka aldaw, Elmer. No saan ka sumurot? Oray sa anak mo't nga rudan a sumurot. Anya? Iti nga rod sa balin nga aldaw ti ipapantayo no kasta. Saan ang mabalin adi kay sumurot? Di amanak na dinak pinay iti awis ko, Janice. Basta si Katyagkid daw, saan na mabalin adya ko manugot. Awan gayam, apa nga inawis na kita? Ada ka din napatag nga ibagam? Talaga na patagti ibagakan ka. Ay na, ibaganan samotan asyak ti ayatan na. Saan ka ta ni Joy? Anya ka di dayta, Elmer? Nasingid tayo magpapagayam kada Wilbert kan Joy. Saan ka di? Talaga, Mat? Apay kasta ti saludsod mo. At dangamin madlaw ko kan ka. Ha? Ay, nakadlaw samot to ni Elmer. Anya ko mati madlaw mo. Bye-bye akla ko man daytoy. Ngamjak kayat amadadaal ti relasyon mi kini Joy. Kanti pa nagpapagayam tayo. Ha? Sapay la ko mata di ka gumura, Janice. Ay ayatak ni Joy. Kat nakasaganak amang sakripisyo iti trabaho no kasapulan. Umadayo ak pailaan. Kat sapay la ko ma. Tamaibaw ing iti sabali tirik nam kanyak. Nadlaw mo dayta, Elmer? Idi pailaan. Nga may pagarup ko no nagbidutak. Pakawanan nak.
Jack ingagara ti agayat kan ka. Sika lang tinakarik na iti kastoy. Iso pakawanan na kuma. Saan ka lakuman nga umadayo? Umdasan ti inal daw apa nakakitkitak kan ka. Lading itek. Ngem masapul nga umadayo akpay laeng. Tapno maliklikak ti agbasol kini Joy. Sige Janice. Ket sapel ako ma. Tamasarakam to tinapod nung ayat aparaken ka. Ay, ayatan ka unay, Elmer. Namasapay lang ko mga rod. Tamasarakak tumat, tinapod nung nga agayat kanya. Naimbag nagsapa yun, Nana Marga. Ada ka din ni Joy. Kaya't ko kumama ka sarita. Ngamin, nadlaw ko alumikliklik kanyak. Pumanaw ka pailaang, tadi nakakayat akasarita ti anak ko. Sapay la kumata maawatam. Nana. Imma dayo ni Elmer gapukan ka. Iso nga gladladingit ita ti anak ko. Isa pang nga asim. Pumanaw kan, kat di kan agpakpakita. Abay nga adda ka. Aga-agaw iti nobyo. Saan apod no dayta, Joy? Awan inag-agaw ko kan ka. Kasano amay bagang ti kasta? Imadayon ni Elmer dito lugar tayo gapukan ka. Di na kumamat pabasulan, Joy. Imadayon ni Elmer dito lugar tayo. Gaputa kayat nakaliklikan. Gaputa di na kayat amasakitan ka. Ngamamo ti Diyos. Saan ko pinanggap nga agawan kan ka ti boyfriend mo? Ulbod! Manipod ita. Laksidan kan agayam. Saan? Di mo kumamat aramidan ti kastoy, Joy. Aklunag. Not nagdirik na kiti boyfriend mo. Ngamli na banak na ita. Guston! Tsak kaya atin adeng ganti palawag mo. Pumanaw kan. Kat saan kan ngagpakpakita pa'y kanya. Tatang, nadadaalan ti pa nagpagayam mi kan ni Joy. Saan ko mata pinanggap nga agawan kan kuana ni Elmer? Ngamapay akas na ti magpagada. Nagsakit, tatang. Doble-doble asakit ti marikrik na kita. Ay, anak ko. Nuapay mat ngamin ang nagtinag iti kastoy ti amin. Anya nga tano umadayo ka matan, anak ko. Biro kam tigasat mau iti sa bali a lugar. Amang anod at ang agatap na kanyak, tatang. Ikarkararang ko. Asapay la kuma. Tamalawlawag ang tumatlaan ti amin. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Janice. Awatom ti simple asagot ko. Sayang, sana natuloy ti outing tayo. Agyaman nak, Wilbert. Uray kas jay tinapasamak. Adda kalata dito'y ita. Amok ti pudno na pasamak. Amok ti amin nga agpada kayo kan ni Elmer anat nagtirik na na iti tunggal maysa. Gamgapoy ti pa nagpapagayam tayo. Kaya ti relasyon da ka ni Joy. Pinili ni Elmer ti madayo tapno makaliklikan ka. Anya? Awan ilimod ni Elmer ka ni Joy. Gamsana nawatan ni Joy ti amin. Iso ati pagarup na. Pinuto da ni Elmer ti relasyon da. Angin kinapudno na. Imadayo laang. Tapno mapagtalin na na ti kinapudno na ka ni Joy. Nagswerte mo ta ni Joy. Sapay la ko ma. Tamakasara kak tumot itikas ka ni Elmer. Wan Janice. Sapay la ko ma, tayin tumtumtang ti panawan. Mayat naktumot itinapudno.
Di ka din na umang agad-adal, Janice. Indon ko di mo napuputan na may sakan to na doktora. Saan mat, Wilbert? Kaya't ko lang amin ti makalpas iti medicine. Nasaysaya at matlaang numalpas ko. Barang maka-abroad ak tumat. Planong kag-abroad? No dagundaway. Apay ket dinasaan. Janice. Apay akitaan nakitikas ta. Sige ka, amangan numarunawak. Di nakton makita iti kaanuman numapasamak dayta. Talaga ka di pagayam lang, ti pangibilbilangam kanyak, aging gayta. Anya ka di ti kayat mo nga isumbat ko kan ka, Wilbert. Ni Elmer ti sumungad. Ha? Mabalin ti makilamisan kada kayo adwa. Elmer? Sika ka din nakpaiso? Nagdakal ti nagbaliwa ma, Elmer. Ad-adan nagimuwa po ka. Saan mat, Wilbert? Nagawid takayat ko nga ikalaysan ni Joy. Ngam, nagsakit na amuak. Nabayag mat nagpaison nga awan damag mi ka ni Joy. Aguri ka man, Elmer. Apay, nasa nasakit. Gaputa saan ka nun asigurado itirik na kanya kita. Isu aja ka mo, no anya ti aramidek. Ang mga nusubsubukan na kalaang ni Joy. Ano sa mga aywan? Barang maurnos tumatlaang ti relasyon nyo, Elmer. Pudno gayam ti kunak, Mr. Lonely. Sinubok lagayam ni Joy ni Elmer ket nagkalaysada mutlaang. Ita, planok meten ti mga klon iti panagayat ni Wilbert ket sapay lakuma tagbalinto a naragsak ti relasyon mi. Uray narigat ti naglabasak may papankanayat, pagyamanak, tauray kaskasano, saan ko anaaramid tinang perdi iti relasyon. Alakastan ket agyamanak, to'y pagayam mo, Janice. Janice pagayam ko talaga akas tatibiyag. Adda dagiti paspasamak asaan tayo akontrolado. Ngam adda lakadatayon no kasano ti panangimanihar tayo iti sitwasyon. Ala, sapay lakuma, tamasubadan iti kinaragsak ti rigat a naglabasam iti kalabas. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Janice iti probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.